الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Куьйгах тайнаш доьхкий цхьаболу нах хуьлу, эцу куьйгаш тӀе тай дуьллий, я коча тай уллий, я хӀума уллий, цунна тӀе товш. ТӀаккха имам Ахьмада дуьйцу шен жайне чохь, Китабул Иман аьлла долуш ду. Иштта Ибн Баттас Ибанатул Кубра чохь дийцина иза. ТӀаккха Хьузайфат, АллахӀ реза хуьлийла цунна, пайхамаран сахьаби ву иза. دخل على رجل يعوده. А стаг волчу хьажа хӀотто хӀара иза цомгуш волчу хенахь. فرآه قد جعل في عضده خيطا قد رقي فيه. Цунна пхьарс тӀе дихкина тай дара. Цу тай тӀе ешна заклинаниш йолуш, рукъя йолуш. Хьузайфата элира: «ХӀара хӀун ду, да?» — аьлла, оьгӀазвахана. Эцу стага элира: «من الحمى, дагарх ларвеш ду хӀара», — аьлла. «Дагарх ду хӀара ас дихкина». Цхьаннахь деана ма дац, тай дихкича ахь цу тӀе мел чӀогӀа Къуръан дешча, и тай ахьа куьйгах дихкича хьуна дӀадер ду аьлла. Дагар дӀадер ду аьлла, я лазар дӀадер ду аьлла, я цхьана хӀуманах хьо ларвийр ву аьлла, цхьана меттехь деана ма дац, тай ахь хадийча хедаш ду. Ахь дӀакхоьссича дӀадолуш ду. Хьо ларвеш хӀума дац иза. Хьо ларва я ша ларда тай бен дац иза. Ткъа дагарх ду, элира цо, فقام غضبان Хьузайфа, элчан сахьаби, хьалагӀеттира иза оьгӀазвахана. Цо элира цуьнга: «لو مت, хьо велча, ما صليت عليك, хьуна тӀехь докъа ламаз дийр ма дацара ас. Хьо велча, хьуна тӀехь докъа ламаз дийр ма дацара ас», — аьлла, дӀавахара иза.